permis pour un tyran au comble de sa puissance. Tu renonces à te venger après les crimes, les trahisons de ton frère. Tout ce qui t'était sacré, il l'a piétiné. Et toi, tu ne sais que pleurnicher. Où est-elle, la fameuse colère d'Atrée? Tout ce qui t'était sacré, il l'a piétiné. L'avenir te regardera avec horreur, mais l'avenir parlera de toi. Il faut oser. Un crime affreux, un crime sanglant, un crime contre l'humanité, un crime dont mon frère sera jaloux. Ce palais où je règne aujourd'hui, cette puissante demeure de l'illustre Pélops, peut bien s'écrouler et s'effondrer sur moi, pourvu que dans sa ruine, il écrase mon frère. Tu n'as pas peur de l'opinion publique? Les gens ne seront pas d'accord. Voici pourquoi le pouvoir royal est un bien souverain. Le peuple est soumis par la force, obligé de supporter tout ce que fait son maître, obligé même de l'acclamer. La soumission et la peur le font applaudir, mais la soumission et la peur le font haïr. Faire vouloir au peuple ce qu'il ne veut pas, voici la vraie puissance. Le roi n'a qu'à vouloir le bien et l'honneur. Ainsi la volonté du roi sera la volonté de tous. Un royaume dont le prince n'a d'autre choix que le bien et l'honneur change souvent de maître. Un royaume où il n'y a ni morale, ni justice, ni respect des âmes et des dieux, ni religion, ni confiance mutuelle. Ce royaume s'effondrera bientôt. Ses vertus sont bonnes pour ceux qui n'ont pas de pouvoir. Un roi ne doit être conduit que par son plaisir. Mets-toi bien dans l'esprit que faire du mal à son frère, même si c'est un mauvais frère, c'est attenter à l'humanité. Lui n'a rien respecté, ni personne. Il a séduit ma femme pour détruire mon couple royal. Il m'a volé pour usurper le trône. Au fond des étables de Pélops, il y a une bête fabuleuse, un mystérieux bélier. Il conduit les troupeaux et assure leur fécondité. Tout son corps est couvert d'une toison d'or. Quand un roi de la dynastie de Tantale accède au trône, il prend l'or de cette toison pour en orner son sceptre. Avoir le bélier, c'est avoir le pouvoir. Là où est le bélier, là est la fortune de la maison royale. C'est ce bélier que mon frère a osé me voler. Et pour l'aider dans ses entreprises, il n'a pas eu peur de jouer l'amour et de détourner ma femme. Depuis, nous sommes deux frères, emportés dans le flot du malheur. À cause de lui et de ses machinations, j'ai tout perdu de l'héritage paternel. Ma femme est une putain, mon pouvoir est branlant, ma légitimité douteuse, ma maison malade, ma descendance suspecte. Il ne me reste qu'une certitude, j'ai un ennemi sûr, mon frère. Tantale et Pélops seront mes modèles. J'ai grand besoin d'eux pour agir. Dites-moi, comment couper la tête de ce bandit sinistre? Tu peux prendre une épée et lui faire vomir dans le sang sa vie et sa méchanceté. Tu me parles d'en finir? Mais je ne veux pas mettre fin à ses souffrances. Je veux qu'il expie et qu'il souffre. C'est un tyran bien gentil qui condamne à mort. Dans mon royaume, la mort est une faveur que l'on sollicite. Tu n'as donc plus le moindre amour, plus le moindre respect pour ta famille. Amour, respect. Si jamais vous habitez notre maison, amour, respect, disparaissez. Qu'entre à votre place la bande noire des furies. Que vas-tu nous inventer dans ta rage? Il me faut la démesure. Ma douleur est trop extraordinaire. Rien ne pourra me répugner. Pas un crime, mais un crime. Un seul. Ce n'est pas assez. Le couteau Bagatelle. et le feu. Fétille. Comment frapperas-tu? Quelle sera donc l'arme de cette douleur sur mesure? Mon frère, tieste lui-même. Ce n'est plus de la colère, ce n'est plus de la vengeance. Oui, je suis au-delà. Je suis emporté. Du tréfonds de la terre, un grondement. Le tonnerre dans le ciel limpide. La charpente a craqué, comme si le palais s'effondrait. Les dieux de la maison ont bougé. Ils ont détourné leur face. Jadis, au pays des Autrises, un palais fut le théâtre d'un repas cannibale. Ce fut un crime bien horrible. Ma douleur doit voir plus grand. Un père qui dévorerait goulûment ses fils dans une fête joyeuse. Un père qui mangerait sa propre chair. C'est bien, c'est parfait. Ce genre de châtiment me convient tout à fait. Jusqu'à nouvel ordre, l'innocence d'Atrée n'a que trop duré.
Devant mes yeux flottent des images. C'est la scène du meurtre. C'est le repas. Le père qui mâche son malheur et avale ses enfants. Courage! Dans ce crime, l'essentiel, le pire, c'est Tieste qui le fera. Mais comment le surprendre? Il se méfie de tout. Il voit des ennemis partout. Pour plus de sûreté, je donnerai le message à mes fils. Ils le porteront à leur oncle. Je lui ferai dire, tu n'es plus banni. Tu peux quitter cette existence sordide de vagabond et devenir roi. Tu partageras avec moi le trône d'Argos. Si Tieste s'obstine et refuse d'entendre mon offre, mes fils convaincront les siens. Ils n'ont pas l'expérience de la politique, et ils en ont assez du malheur. Quant à Tieste, sa vieille et folle passion du pouvoir le font obséder. Choisis d'autres auxiliaires. Les jeunes suivent trop volontiers les mauvais exemples. Bien souvent, un maître qui enseigne le crime est victime de son enseignement. Ce projet, tu dis qu'il est cruel et barbare, bestial, inhumain. Et peut-être là-bas, les autres nourrissent-ils le même? Tes enfants, sauront-ils ce qu'ils feront? Ils n'ont pas d'expérience. Ils sont trop jeunes. Ils laisseraient deviner le piège. Il faut beaucoup de malheur pour apprendre à tenir sa langue. Tu penses mentir à ceux-là même qui porteront ton mensonge? Oui, ainsi ils resteront innocents, à l'écart de la faute. Quant à vous, ne dites rien de ce que nous allons faire. Nous n'avons pas besoin d'ordre. Tout restera enfermé au fond de nos poitrines, verrouillé par la fidélité et par la peur. Quelle folie s'empare de vous quand tour à tour vous répandez votre sang, quand vous vous disputez le pouvoir par le crime. Vous voulez des citadelles sans savoir où réside la vraie royauté. Un roi, ce n'est pas un manteau pourpre, une couronne royale, un plafond étincelant d'or. Un roi, ce n'est pas la puissance et la richesse. Celui-là est roi, qui s'est libéré de ses peurs, libéré du mal. Il a maîtrisé son ambition, insensible aux faveurs capricieuses. Car le vrai roi est sage. Il n'a pas besoin pour pénétrer dans les villes de ces machines de guerre qui les rasent en les bombardant. C'est toi de ma vie, et les paysages de ma terre natale. Moi, Tieste, j'ai tant souhaité les revoir. C'est pour un exilé le plus beau jour de sa vie. Je regarde le stade et les jeunes athlètes. J'ai couru ici autrefois. Je conduisais le char de mon père. Et plus d'une fois, j'ai remporté le prix. J'étais un prince. Et pourtant, aujourd'hui, j'ai retrouvé la peur. Mon cœur s'accroche et refuse d'avancer. Courage! Faire confiance à ton frère, faire confiance à un roi. Mon frère renonce à se venger. Il fait un pas vers moi. Il me restitue la moitié du royaume. Il veut réunir les membres de notre famille déchirée. J'ignore pourquoi j'ai peur. On finit par prendre goût à la misère. Reviens sur tes pas. Tant que tu le peux encore, arrache-toi d'ici. Pourquoi? La fortune est là, le pouvoir, tout ce que désirent les hommes. Mais cette peur est là, en moi. Regarde ce qui t'attend si tu reviens. La récompense est belle. Tu peux être roi, être père de famille. Je peux aussi mourir. Tout est à craindre. Mon frère me demande de régner. Il y a quelques ruses qui se cachent là-dessous. Rien n'est plus grand que le pouvoir d'un roi. Mais ce pouvoir n'est rien si tu ne le désires pas. Plus grand que tous les grands est le roi qui peut se passer de royaume. Quelqu'un m'entraîne. Il faut y aller. Je m'avance dans des sables mouvants. Pour moi, Atrée,
enfin venu. Je l'ai à portée de main. Tieste est revenu. Ses enfants sont avec lui. Ils s'accrochent à leur père. Jouons la confiance. La joie de te revoir, mon frère. Viens dans mes bras. Serre-moi contre toi. J'ai tant souhaité ce moment. S'il y a eu des rancœurs entre nous, il faut passer outre. Aujourd'hui, bannissons la haine de nos cœurs. Célébrons l'amour fraternel et les liens du sang. Tieste, viens partager le pouvoir avec ton frère. Ma gloire en sortira grandie. Garder un royaume, c'est seulement de la chance. Donner un royaume, c'est de l'héroïsme. Mon frère, l'emblème royal serait indécent sur ma tête crasseuse. Je n'ai pas eu de chance. Ma main ne peut tenir le sceptre. Laisse-moi me perdre dans la foule. Mon royaume peut t'accueillir de maître. À ton frère, ne refuse pas l'occasion de se couvrir de gloire. La gloire, tu l'as déjà. Moi, je te dis non. Je crache sur le pouvoir et le trône. Si tu refuses ta part, je renoncerai à la mienne. Je prends la couronne. Mais je n'en accepte que le titre et le prestige. La justice, l'armée et ma personne seront soumises à ton autorité souveraine. Enferme ta tête dans cet anneau. Je te couronne et je te sacre. Quant à moi, je vais sacrifier au Dieu du ciel les victimes que je leur ai promises. L'homme au regard de loup, attrait, a vu son frère, Tieste, et il n'a pas bondi. Il est resté là, immobile. Il a posé la couronne sur son front. Il faut craindre les hasards du monde et ses bouleversements. Vous les princes, le maître de la terre et de la mer, le grand ordonnateur du monde, vous a confié la justice sur les hommes avec le droit exorbitant de vie et de mort. Au-dessous de vous, les gens vivent dans la crainte. Et au-dessus de vous, plane la lourde menace d'un maître bien plus redoutable. Un tyran est toujours soumis à une autre tyrannie, bien pire que la sienne. Jamais l'homme heureux ne doit s'endormir dans la confiance. Jamais le malheureux ne doit désespérer d'un jour meilleur. Jamais un homme ne fut assez aimé des dieux pour échapper à l'incertitude des lendemains. Un dieu relance sans cesse la roue tourbillonnante de l'histoire humaine. Une vision abominable s'est imprimée entre mes deux yeux. Une image qui ne me lâche plus. Levez-vous, tempêtes et folies. Emportez-moi au loin. Arrachez-moi d'ici. Au sommet de l'acropole s'élève le palais de Pélops. Du côté du midi, la porte est abrupte. La façade se dresse très haute, comme une falaise. Elle domine la ville. Son toit lance des éclairs et recouvre une immense galerie capable d'accueillir une foule immense. Derrière une forêt de colonnes marbrées, où l'on vient vénérer ses rois, il y a un dédale somptueux de salles et de couloirs. Mais au fond de ce dédale, là, il y a un lieu interdit. Un réduit secret, le repère du roi. Là, une vallée s'enfonce. Et dans cette vallée, on trouve une forêt vierge. Elle est là depuis toujours. C'est le sanctuaire mystérieux de la puissance royale. Les arbres ne portent pas de fruits, ne portent pas de fleurs. Ils ne sont jamais taillés. Voici l'endroit
élémentales viennent consulter les dieux au début de leur règne. Ainsi le veut la tradition. Là-bas, c'est toujours la nuit, même en plein midi. On peut y célébrer les dieux d'en bas. Là-bas, on voit errer des morts vivants. Voici l'endroit où l'on vient chercher des oracles en feuilles. La fureur d'Atrée l'a conduit en ce lieu. Il y est entré, avec les fils de son frère qui le suivaient. Ils préparent l'autel. Ils y placent les ornements rituels. Atrée saisit les jeunes princes. Il leur attache les mains derrière le dos. Il leur noue autour de la tête le ruban rouge de la mort. Atrée n'oublie ni l'encens, ni le vin saint. Atrée ne manque pas de jeter sur les victimes la farine salée, ni de passer le couteau le long de leur dos. Il respecte scrupuleusement les règles, car pour atteindre à l'ordre divin du monde, le sacrifice sacrilège doit suivre minutieusement l'ordre rituel. C'est Atrée lui-même qui officie comme prêtre. Atrée qui chante la prière rituelle. Dans sa bouche là, ce chant de mort est la prière d'un invocateur. C'est Atrée lui-même qui se tient debout à côté de l'autel. C'est Atrée lui-même qui offre les garçons, les palmes, les place au bon endroit. Saisit la lame. C'est lui qui veille à tout. La cérémonie est juste et parfaite. Rien n'a été omis. Le bois sacré se met à frémir. Le sol a tremblé. Le palais tout entier a oscillé sur sa base. Immédiatement, Atrée le terrible passe à l'action. Il bondit avec un air de phoque sournois. Lequel va-t-il sacrifier en premier ? Il a suivi les lois du lignage. Et le premier, il le dédie solennellement à son grand-père, Tantale. Car c'est Tantale le jeune qui est la première victime. Le jeune homme resta debout, sans peur, et n'essaya pas d'échapper à la mort. Car c'était inutile. Atrée le fauve prend l'épée qui lui plonge dans la gorge jusqu'à la garde. Il retire la lame. Le cadavre reste droit. Il hésite longtemps avant de tomber, avant de s'effondrer sur son lit. Alors Atrée, sans pitié, traite Pistec jusqu'à l'autel et l'exécute à côté de son frère. Il frappe, la tête tombe, le corps décapité s'effondre en avant. La tête roule sur le sol, murmurant quelques mots plaintifs dont nul n'entendit le sens. La colère du lion ne s'arrête jamais. Atrée, gonflé de colère, tue pour tuer. Sa main n'est plus qu'un instrument de mort. Il frappe et transperce le dernier enfant. Le garçon reçoit l'épée en plein cœur et il tombe. Son sang éteint le feu sur les autels. Il meurt, transpercé de part en part. Un homme et d'un homme peut-il trouver au fond de son cœur crime plus grand et plus noir? Il n'avait fait là que le premier pas. Voici des crimes incroyables dans l'histoire des hommes. Les sorts, les entrailles de leur poitrine encore chaudes de vie. Les viscères sont pris de frémissements. On entend siffler l'air dans les poumons, le cœur tressaute, terrorisé. Mais lui sépare les lobes du foie et examine l'intérieur des organes encore chauds de vie. Après avoir vérifié que tout est en ordre, il prépare maintenant le repas sacrificiel qu'il offrira à son frère. Il découpe les corps en séparant les membres. Il détache les bras du tronc, désarticule l'épaule. Il coupe les tendons qui retiennent les muscles. D'un geste brusque, il fait apparaître les os de l'articulation, puis il désosse les chairs. La viande du sacrifice est partagée en deux. Une partie est enfilée sur les broches et grillée doucement sur un feu de braise. L'autre est mise à bouillir dans un chaudron.
Le soleil l'a laissé faire et après s'est enfui. Il a plongé le jour dans l'ombre, mais trop tard. Tieste est joyeux parce qu'il ne sait pas. Il brille de partout. Il est luisant de parfum. Il est abruti de vin. Tieste est en plein malheur. Mais il est joyeux parce qu'il ne sait pas. Et c'est son seul bonheur. Mais son bonheur disparaîtra à son tour. Je suis l'égal du soleil. Je me lève, sublime et tyrannique. Au-dessus des hommes, ma tête touche à la voûte céleste. Aujourd'hui seulement, je possède les honneurs royaux. J'entre en possession de mon héritage. Je veux voir mon frère blêmir, entendre les premiers mots de sa douleur. Je veux le voir, hagard, tétanisé, le souffle coupé. Je veux le voir frappé par le malheur. La façade du palais s'ouvre sur la fête. Voici le dernier verre. Le sang de ses fils, versé dans un vin vieux à la robe sombre. C'est un jour de fête, mon frère. Célébrons-le ensemble, d'un même cœur. Bois ce vin. Prends cette coupe de famille. Je suis repu de vin et de bonne chair. J'entends mes fils me parler. Où sont mes fils? Imagine qu'en ce moment tu serres tes fils contre toi. Ils sont ici, entre tes bras. Prends cette coupe de famille. J'accepte le cadeau. Buvons jusqu'à la dernière goutte. Mais que se passe-t-il? Mes bras refusent de m'obéir. Le sol a tremblé, la table a bougé, le feu a vacillé. Un ciel déserté, un ciel lourd et immobile entre le jour et la nuit. Où sont mes fils? Embrassez, puisque tu es leur père. Les voici, tu ne reconnais pas tes fils. C'est ainsi que tu renonces à la haine. C'était toi le monstre qui a dévoré tes fils. Tu les as savourés au cours du banquet. Je n'ai plus de voix pour parler. Je n'ai plus de souffle pour crier. Mon malheur est au-delà des mots. Il n'y a pas de limite au crime des hommes. Il y a des limites au crime ordinaire. Il n'y en a pas à la vengeance. J'ai égorgé tes fils près de l'autel. En posant le couteau sur leur corps, En enfonçant la lame dans la chair. puis j'ai découpé les corps, Détaché la viande des os. et je l'ai débité en petits morceaux. J'en ai mis une partie à bouillir dans les chaudrons. Et l'autre partie, Je l'ai fait crier doucement sur le feu. il vivait encore, Quand j'ai taillé les tendons aux articulations. et séparé les membres des troncs. Quand j'ai enfilé les morceaux de viande sur de minces broches. Leur chair a hurlé. Enfer! Écoutez-moi! Terre! Écoutez-moi! Et toi aussi, la nuit, lourde et noire, engloutie dans une brume infernale, écoutez ma voix! Dieu, enveloppez l'univers dans d'horribles nuages, des quatre coins de l'horizon. Lancez les vents, les uns contre les autres. Faites gronder le tonnerre dans tous les territoires du ciel et frappez! Frappez! Pour venger le jour perdu. Qu'avaient fait mes fils? Quel était leur crime?
Atrée, mes malédictions t'ont livré aux dieux pour qu'ils te punissent et te tourmentent. Et moi, je t'ai livré à tes fils pour qu'ils te punissent et te tourmentent.